G'uiˬsha teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ, ca nyi ha pa 22 nyi teˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh hk'a shuˍ, January ha pa 22 nyi k'oˆ ve chi hk'e ngaˬ ve paw nyi kaꞈ cawˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, chi hk'e le ve awˬ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu aˬ hpawehˇ choˆ hk'aw lo cawˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh teˇ geh ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ ve awˬ hk'awꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htawˇ laˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve law le. Htawˇ laˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Htawˇ laˬ hk'awꞈ, htawˇ laˬ nyi htaꞈ paw ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ leh mvuhˇ gaˬ miˬ gaˬ zeˇ ve ceˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Htawˇ laˬ k'oˆ ve awˬ hkeh chi ve htaꞈ ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, pa taiˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a poˍ hk'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o kaꞈ, pa taiˇ ve awˬ lawn hk'a yoˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ lawn tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ kaˇ jaw ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve le. Pa taiˇ leh hk'e taˍ k'uˉ g'euˆ e daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa taiˇ sho e ve k'oˆ ve le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e chi ve a poˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yawˇ k'awꞈ hk'ai ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'ai le k'oˆ k'o hk'e, taˍ k'uˉ chi awˬ hk'e yawˇ nyi ma uiˍ leh yawˇ pa taiˇ htaꞈ yawˇ g'aˇ ve mehˍ k'oˆ ve, yawˇ nyi ma uiˍ ve htaꞈ pa taw, pa taiˇ htaꞈ teˇ pawˆ g'euˆ e daꞈ tuˬ yawˇ k'awꞈ sheˍ hkawˬ ve k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw, pa taiˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hk'a leh ponˬ taˍ ve teˇ pawˆ htaˇ yawˇ sho k'ai taˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ pawˆ yawˇ hk'a dehꞈ gu heh leh hk'e law ve teˇ yanˇ htaˇ, pa taiˇ g'a sheˍ ve k'oˆ ve le. Chi ngaˬ hui a poˍ hk'aw g'a kaˇ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ nyi paw kaꞈ paw, aˬ htoꞈ ma awˬ hk'awꞈ paw kaꞈ paw le, awˬ nyi hk'a peu-eˬ chi ve chi hk'e G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkeh hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve g'aˇ taˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi Chiˇ mvuh ve liꞈ 23 htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ tehꞈ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Chiˇ mvuh ve liꞈ 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw yonˍ leh g'aˇ va ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ yonˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le, awˬ g'aˇ keu gaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 23 chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ yanˇ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ taˉ htaˇ ve awˬ yanˇ, teˇ hkui ve awˬ yanˇ leh hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ leh hk'e, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi shehˆ yanˇ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyiˇ yanˇ htaꞈ ceh tiˉ hpanˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ g'a jehˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'oˆ ve k'o htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ hkui shaˉ g'awˬ chehˇ leh hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve shawˉ pawˍ a teˇ hkui nehˉ hk'awꞈ k'oˆ ve, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ chi hk'e teˇ g'aˇ kaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a. Chi ve awˬ yanˇ lehˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, Chiˇ mvuh ve liꞈ 23 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. G'aw lonˉ teˇ taw chi awˬ hk'e, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. Zuhˇ mvuhꞈ nawˉ lehˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ lo g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po cawˬ kuiˬ lo shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi nyi sheˍ le. Ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ, 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e taw taw g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hkui 23 hk'awꞈ hk'aw lo g'a chehˇ a ve k'oˆ ve chi ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˉ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ taˉ ve yoˬ. Dawˇ sha dawˇ haˍ tuˬ cawˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ g'a sho le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ le, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a taˉ peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ g'a, teˇ pawˆ pawˆ k'o g'a ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ peuˬ ve, hk'aˬ ma awˬ bon naꞈ laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh hk'e, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi lawˬ teˇ taw chi awˬ hk'e teˇ hkeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo hk'aw k'oˆ taˍ le k'o k'o, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve pa taw, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ kawˆ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ laˇ ve aꞈ kehˉ a yehˇ uiˍ ve maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e a hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e teˇ hkeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu taw 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ chi awˬ hk'e Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ htoꞈ teh taˍ ve yoˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'aw k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o hk'e, awˬ lawn chi ve lehˬ, chi hk'e a ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve teˇ taw hk'e, hpu taˇ shaw htaˇ g'aw ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ nyi le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leuˉ ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kanˉ hk'aw a ciˉ ceh tiˉ te k'o lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Maˇ chaweh, G'uiˬsha ponˬ kanˉ te k'o, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ maˇ chaweh awˬ bon naꞈ laˇ leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ k'oˆ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve kanˉ awˬ hk'aw te kaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ k'o hk'e a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve yoˬ. Maˇ chaweh te k'o hk'e, maˇ chaweh awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ti caˇ hk'a caˇ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, caˇ caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ chaweh ngaˬ hui coˇ caˇ k'o hk'e maˇ chaweh g'a ve yoˬ le. A ciˉ ceh tiˉ ngaˬ hui coˇ caˇ k'o a ciˉ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve le, dawˇ haˍ leh te ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ piˇ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ piˇ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, ha lehˬ ha k'a g'a te ve k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o hk'e, စေတနာ k'oˆ ve chi hk'e, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e teˇ ti lo hk'aˬ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ maˇ k'oˆ, စေတနာ hk'a lehˬ paˇ leh hk'e, hk'a lehˬ nyi ma pfuhˇ leh hk'e hk'a lehˬ te piˇ k'o hk'e, awˬ bon tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ taˍ ve le, ngaˬ ve kawˆ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve lehˬ, g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o hk'e, G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve caˇ hkehˇ dawˬ hkehˇ biˇ sheˆ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ piˇ-a veuˬ k'oˆ ve lehˬ, nyiˇ taw teˇ taw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ taw hpehꞈ ve shehˆ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ lawˬ kuiˬ cawˬ chehˇ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi dawˇ mawˇ Daˍviˆ htaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ lawˬ kuiˬ cawˬ chehˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23 ka naˉ awˬ hk'aw hk'aw taw ve k'o k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh lo cawˬ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh ceh dawˇ lawˬ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, dawˇ lawˬ kuiˬ mehˉ k'ai ve chaw, dawˇ maˇ tawˆ ve chaw chi hk'e a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ lawˬ lawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Chiˇ mvuh ve liꞈ 23 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, caˍ laˇ tawˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Ngaˬ hui ve maˇ k'ai jaw kuiˬ, ngaˬ hui maˇ k'ai jaw sheˍ ve 2023 hk'awꞈ ve laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haˉ k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ taˍ ve yoˬ. A htaˇ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ peuˬ. Teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ te puiˉ tuˬ nawˬ yaꞈ k'aw a sheh maˍ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e te a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˬ ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw nawˬ geh chi hk'e chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ.